apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Dayto'y laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ay nawaw, nakapsot maggaya man ti silaw yun nanang. Makita yu kadipay ti ar-aramiden nyo. Mayano sanak ko. Nalubat mo't ngaminag. Agpapada tayon ananang, agraman cellphone mi, nalubat mo't laangon. Kasanupay daytan, sigurado ang mabayag pa'y sakbay nga agsubli ti kuryente. Naguray ka. Adda generator ti barangay tayaw, saan ka day? Aywan nga agpayso. Ngamjak sigurado no agkuripay day jay nanang. Kasaritam tuman ti asawam. No sa anak nga agkamalay, dua ti generator ti barangay anausar idi napalabas atawang. Ibagak to ken Robert no sumangpet nanang. Bareng agkurri pa ya anak ko. Hay nagrigat ti aggunay ng runa no rabi. Nasipnget. Dayta nga rod nanang. Nairuam tayo nga ada ti kuryente. Iso aparikot no kastoy ti tiyempo. Napigsa piman nga mintitudo ken angin na. Anya nga minan di ko na mga ibaga minda bakit? Nalubatan ti cellphone kan spotlight tayo lakay. Awanan ti mausar. Agkurkuri kadipay ti generator ti barangay. Makiusar tayo kumapay. Kasta at talaga ti plano. Tawra siya, nalubat mo ti cellphone ko. Irwar yung aruden alakay. Tapno adda usaran tayo nga agakabarangayan. Narigat ti kastoy. Amangan kit din umabayag pa'y sakbay nga agsubli ti kuryente. At na natumba apusti di laod bakit? No adda pusti ang natumba, talaga ang mabayagan nga agpayso. Kasapulan tayon dayta generator lakay. Uy, mapanag to, di barangay hulinton bigat tagsapa. Ay naapo, nagrigat lakit din ayat agungunay. Di mo tin makita ti maaramid ko man. Apay nga mingawan silaw mo bakit? Awanin at nalubat mo tin ti cellphone ko. Nalubat mo't aminin. Kasano nga rod day tangay? Awanin Awan pagsilaw tayo. Jay generator ti barangay hulngay. Awan ti imbaga ni kapitan numabalin ang mausar day jay. Awan mo timbaga na. Dua ti generator ti barangay, saan ka day? Wan bakit? Iso jay na usar idi na palabas sa tawan. Ibagaman ken kapitan. Paandarin nyo manen tapno adda mausar tayo. Wan ano man, nugot day jay. Kapilitan iso nga rod nga adda generator ti barangay. Tapno adda usaran tayo nga agkakabarangayan. Naimbag abigat mo, kapitan. Kastamad gan kagagawan. Naimbag langan, tembay ka. At da napatag nga ibagak kada kayo, kapitan. At dapat napatag nga ibagak kan kakagawan. Umuna kayo nga rodain, kapitan. Mapantay di barangay hulita. Irwarta ti generator tapno adda usaran tayo. Hay nawaw. Day tamat lang kumati umay ko ibaga, kapitan. Nalubat nga minin ti cellphone may. Awanan ti pagsilaw. Sapay na ibus mo ti kandila di ta tersina. Agpapada tayo Ureda kami awanan pagsilaw mintun rabi. Anya oras ti rubuat ta, kapitan? Itamot lang O sige. Sobyak tulangan ti charge me intun damdama. Uy, urayan na klabi, tagpulisak. Mabit lang na ito. Irwar mo amin ama i-charge dita, niri bakit? At dapay bakante, ang mga nupila mo't ijay. Isungarod nga isaganam, taipilak, bakit? Naimbag man tayo manugot ni kapitan nga irwaryo dagiti generator lakay. No choice atag papada tayo mat ngawan pagsilaw na. Mabiit lang nga rod, ta irwar ko ti ipa-charge mo. Agawa ma bakit? Wen, mabiit lang daytoy. Isupot ko aminan, tapno maipa-charge mo mat amin.
Pinaandaryo ka di mo laang ti generator ti barangay, Robert, tanakaw. Siyempre, ano na. Isungarod na pa na kiti barangay hall. Alaam nga rodan ti cellphone kan spotlight tayo, taipilam. Awanan magatang akandila di tatirsina. Saan na masapol nga ipila yun, anang? Ay nawaw, awan ti usaran tayo, ha? Ado ti agcha-charge ijay aya. Ado ah. Ay nawaw, kasano nga rodan dayta? Oray may sala ko mati ma-charge na imbaglaang nga da pagsilaw tayo inton rabi ay. Yuray yun, anang. Awan nga rod pagsilaw tayo inton rabi ay. Anda diskartik na nang. Anya man ta diskarte nga ibagbagam dita. Awan pagdanagan nyo. Siyak ti makaamo amang diskarte. May charge tumot lang na ita. Ay nawaw. Ay nawaw, pinaandar dati generator iji barangay hall. Ngam di mat in charge ni Robert ti cellphone kan spotlight tayo nanang. Imbagak mat kan kwa na itayanak ko. Apay nga rod adi na inalangay. Siyak ti makaamukun kuna na mag. Sapay adu ti tao iji barangay hall itay limabasa. Sigurado a makicharge dagi jay. Ay, jak amukan Robert. Imbagak mat kan kwa na nga awan ti pagsilaw tayo inton rabi eh. Awagam nga umuna. Damagam no atid dagpayla ang tipila ti agcha-charge. Amangan numapan ka ijay kat aguray ka iti mano nga oras. Anya nga tano itulod ko laangan ijay. Amangan no simmadot laang anangala. Ay nawaw, apay ngay kapitan. Aglisi ka dita kagawan. Taalak pa lang ti generator. Anusan nyo pala na tamaysa? Anya? Pangipanam iti generator kapitan. Awanan ti adu asao. Aramidam latan niya timbagak. Di yu ibaga nga iyawid yu ti may sa generator kapitan. Anya kung may tagan ka, no yawid ka. Na, atidog ti pila ti agcharge. Kaasimat dagiti kabaranggayan tayo no iyawid yu ti may sa. Dudu alaga rodon ti generator. Di ka kadi madanagan. Isublik tumat lang. Ay nawaw. Wen nga man yan tulangan ti panunutan dagiti tattao no makita da dayta. Ang mga no addag reklamo. Anya kumat karbangan na kitang agreklamo. Anya? Ay nawaw, apay nga inyawid mo ta generator ti barangay si ka Robert. Tama usar tayo liti balay nanang. Irwaryo kit liti may charge tapno nakasagana. Tanay, pandari kon ti generator. Nalipatam samot ako kwa ti barangay day ta generator. Isublik tumat lang Ay naanak ko, pangaasim ta di ka agar aramid. Isublim day ta generator ije barangay hall itamot laang. Anyan tulaangan ti baga dagiti ka barangayan tayaw. Usarin tayo pa Sayang matipanog ko anang yawid no saan matlagayam ama usar. Pakadadaulam ti kastangar aramidam Robert. Pangaasim jak kayak tirire. Agraraman kamot alalaki. Ay nawaw, kasang sangpet mo lang, bakit? Apay kastamot tanti bagbagam kanyak. Nakita ti generator nga inyawid mo. Awan mo babain mo anang yawid kat saan mo mat ako kwa dayta. Binulod ko lang mat. Kasano mo ngay dagiti kalugaran tayo no kastalaang. Sinulumot ti generator. Adamat may saan na bati. Agkurkuri pa da jay. Wen angam kaasida. Umatidog akarkaro ti pila iti kasta nga inaramid mo. Imbis nga ado tayo kumaamang usar. Saanan ata sinulumatan. Isublim day ta a generator, itamat laang. Ay, sana mabalin. Kaya awit ko lang. Hindi mo man pakibiyangan day ta. Kumusta mat dagiti impa-charge mo, Francis lakay? Na full charge mat kit de bakit? Nasaya at mat nga rod no kasta. Damag kukot atidug ka no ti pila ije barangay hall. Wen nga rod bakit? Nang runa pa ikot may salang ti generator nga da ijay. Ay nawaw, may salaang ko nam. Wen bakit? Dua ti generator ti barangay, saan ka di? Dua ang inyawid ni kapitan ti maysa. Anya, apay nga inyawid ni kapitan. Ammo pa'y man da ijay? Kinuntrayo kumamot akadagiti padam akagawad. Urayan niya pa iti bagamay. Ipilit na tiket na da ijay.
Amamumot da dya tao. Doan niya't ibaga na, masapol nga iso ti matungpal. Ay nawaw, saan anasaya at tikas tangar aramidan na? Ado tayo nga agkakabaranggayan. Di na kumamot suluan ti may sa generator Isulaang ayat yag kasapulan. Kumusta nga'y Mariminda? Nasaya at latamat marineri, kaasi ti apo, uray na piksa ti tudo, nakalasat latamat. Insubliyon ti generator ti barangay, Mare? Dayta ti pagap-apaan mi kinila kay ko ita, Mare. Ay nawaw, apay mat adi na isubli. Saan ama asyan, kadagiti kalugaran tayo nga agpilpila iji barangay hall, tapno maka-charge dalaang? Diyak amo no anya ti adda iti panunot nila kay ko, Mare. Mano nga aldawan ti generator iji balay, ngam no ibagak nga isublina, isupay ti makaunget. Ay, awanen, Amare. Sigurado amaabak inton umay nga eleksyon no kastalaang ter-aramidan na. Nangamong matan, Amare. No adakit di ti amamom akayat na ti maki-charge, ibagam nga mapanda iji balay, Mare. No saan akayat ni Robert nga isubli ti generator iji barangay hall, isudalatan ti umay maki-charge iji balay. Nagadumot ti tao dito'y balay, Minda, anak ko. Maki-charge da, nanang. Ay nasaya at mata, tapi nanunot dati imay. Saan mo ngamin nga umanay ti may sa generator para kadakwada, nanang? Okay lang dayta. Di bale, ta generator ti barangay ti inyawid ni Robert. Ay, nanang. Para kada tayo amin dayta. Saan mo't amabalin asuluan na? Naku nampay, anak ko. Sigurado amas daaw dayjay no sumangpet ket ado ti tao dito'y balay. Masikuranto dayjay asigurado. Basol na mutlaang Asino nga minti nang ibaga nga iyawid na ti generator ti barangay dito'y balay? Agraraman kit di day ta Robert May samot pa importante. Anya nga iti planom, Kapitan. Manungal dawan ti generator iti balayaw. Kaano nga isubliyaw? Ay nawaw, makauray kayo mo't, kagawad. Kasanumot dagiti kabaranggayan tayo no kasta. Ano sa nyo di may saa? Tinapatay, kat adda mausaryaw. Anya? Di ka nagreklamo. Di ka bayagyaman, tadalat ta mausaryaw. Uwan nangam sa urmatan ti kastangar aramidam, Kapitan. Ano san mi ti makipilpilay di barangay hall? Katda kayaw. Solo yo ti may sa generator. Awanan ti ato asaw. Di ka matanagan, ta may sublimot lang da di generator. Saan ko akanon? Ay nawaw. Apay matakas ta bakit? Ay nawaw, apay ka di. Apay ang nagpastrek kay ti ado ataw. Kabaranggayan tayo dagita. Maki-charge da kano. Ay nawaw. Adamot ti generator di barangay hall. Ado ti nakapila ijay. Ay una yan. Siya masikuran iti kastang inaramit yun. Pangaasim man, di mo ihimot dayta a generator. Ta saan mo mat ako ka dayta? Agraraman kalaunay mo, ay nawaw. Kumusta ngay lakay? Insubli ni Kapitan ti generator ti barangay hall? Kinasarita kitay. Madlaw adi na pay kayat ngay sublay bakit? Isupay kit de ti makaungat. Ay nawaw, agraraman mo't dayta ang Kapitan. Dayta nga raw. Agreklamo matlangan dagiti pada kakagawad kan dagiti kabaranggayan tayaw iti kastangar aramiden na. Anya nga rodan ti plano yung? Agpatulong kami kadagiti masaknan. Tapno maaksyonan ti parikot tayo bakit? Aywan may mayat pa'y tapno adda pagnakman dayta a tao. Sa dino tayan dayta Robert, Minda. Rimuar nanang, jak amo no sa dino tinapanan na. Ay nawaw, di nan sapay ba't amaw nga da nangireklamo kan kwa na. Anya ti kunam nanang? Naipost kanumot ti Kapitan dito'y lugar tayo iti Facebook page ti may sa asikat a radio station. Generator kano ti makagapaw. Day takit din nanang. Awanan Damag kupay, kat napanmat nag-report ti daddo maakagawad iji munisipyo. Ay nakababain launa yun ti kasta. Agar aramid tumat day ta Robert. Kayat na siguro ti maikat iti serbisyo. Self-service mat ngamin ti kastangar aramiden na.
Ay na, makapasuro na talaga. Apay ka day. Pumudot ti ulok no kastoy lang. Apay aya. Nag-report kit din dagiti kagawa di munisipyo. Ay mayat Tapno maaksyonan ti parikot da. Ngamsak mo ti maibabain. Dayta ti ganabam. Agtugaw ka. Ta sigurado akarkaro a pumudot ti ulom iti ibagak. Anya mo ti ibagam? In-report da ka iti may sa asikat a radio station dito'y lugar tayo. Ada nag-text kadakwada. Anya? In-text dati inaramid mo panangyawid iti generator ti barangay. Ay nawaw. Kasano nga rudan day ta? Awanin nakababain kalauna yon. No siyak ti sika, isublimon day ta generator. Oh, anyan tulangan ti rupak nga isangok no panagkakampanya. Awanan, dinadaal mo ti reputasyon mo. Day ta ngamin, di mo pa'y pinanunot na imbag sakbay nagaramid ka iti kalukwan. Anya ngay ita, sikam laang timang sagrap iti dakas abunga ti kalukwam. Ay nawaw! Di ka agbalin ama naging bubukod. Panunutam met ti pagsayaatan ti padam a tao. Iti kasta, awan ti agreklamo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.